Felly, noswaith dda i chi i gyd a chroeso i'r sesiwn olaf yma wrth i ni edrych ar yr actau a'r epistolau. Fyddwn ni yn cael sesiwn o ddarlithoedd hefyd tymor nesaf, ond mi fyddai yn ymgynghori a chithau ar sawl sydd wedi cymryd rhan yn y sesiynau yma y tymor hwn i weld beth sy'n orau gyda chi i'w dderbyn. Rwy'n mynd i ddarllen ran o cyntaf Ioan pennod 4 yn dechrau yn adnod 7 o dan y pennawd Cariad yw Duw yn y Beibl Cymraeg Newydd Diwygiedig. Gyfeillion annwyl, gadewch i ni garu ein gilydd, oherwydd o Dduw y mae cariad, ac y mae pob un sy'n caru wedi I eni o Dduw ac yn adnabod Duw. Y sawl nad yw'n caru, nid yw'n adnabod Duw, oherwydd cariad yw Duw. Yn hyn y dangoswyd cariad Duw tuag atom, bod Duw wedi anfon I unig fab i'r byd mwyn I ni gael byw drwyddo ef. Yn hyn y mae cariad, nid yn bod ni'n caru Duw, ond I fod ef wedi yn caru ni ac wedi anfon I fab I fod yn aberth cymod neu I fod yn iawn dros yn pechodau. Gyfeillion annwyl, os yw Duw wedi yn caru ni fel hyn, fe ddylem ninnau hefyd garu yn gilydd. Nid oes neb wedi gweld Duw eriod. Os ydym yn caru yn gilydd, y mae Duw yn aros ynom, ac y mae I gariad ef wedi I berffeithio ynom ni. Dyma sut yr ydym yn gwybod ein bod yn aros ynddo ef, ac ef ynom ninnau, am iddo ef roi I ni o'i ysbryd. Gadewch I ni weddio. Rydyn ni'n diolch I ti o Dduw am gael cyfle unwaith eto I gofio dy gariad. Dy gariad tuag atom ni yn Iesu Grist, a'r cariad yr wyt ti yn disgwyl I ninnau I fyw yn ei wawlef. Helpa ni wrth ystyried geiriau yr apostol Ioan I weld beth yw ystyr caru yn yn hos ni. Beth yw ystyr caru Duw fel yr wyt ti wedi'n caru ni yn yn hamser ni. Cynnal ni yn enw yr hwn sydd yn gynrychiolaeth byw o dy gariad di, sef Iesu ein ceidwad. Amen. Felly, y llythyr ni'n edrych arno yn benodol yw llythyr neu epistol cynta Ioan, ond mi fyddwn ni hefyd yn edrych yn fyr iawn ar y ddau lythyr arall sydd yn dwyn yr enw Ioan, oherwydd I bod nhw hefyd yn ddiddorol, ond am resymau arall a dweud y gwir. A mae'r ddau lythyr arall yn gymharol fyr hefyd, a dweud y gwir. Trydydd llythyr Ioan yw'r llyfr byra yn y Testament Newydd. Mae yna nifer mawr o debygolrwydd rhwng llythyr cyntaf Ioan a'r epistol, y bedwerydd epistol, Efengyl, y bedwerydd Efengyl sydd yn dwyn yr enw Ioan. A does dim amheuaeth oherwydd gwment o debygolrwydd bod y ddoi waith
os nad o anghenraid o lawr un awdur, yn sicr mae'r ddoi yn dod o'r un traddodiad. A dweud y gwir, pan i ni yn darllen epistol cynta Ioan, mae'n haws i ddeall y llythyr os i ni'n deall bod y llythyr wedi cael ei ysgrifennu yn fuan wedi yr Efengyl. Mae'n amlwg o ddarllen y llythyr dyw'r brwydro mewnol oddi fewn i'r eglwys rhwng dealltwriaeth cenhedlig ac iddewig o Gristnogaeth bellach ddim i'w weld. Does na ddim unrhyw bwysles ar anghydfod gyda unrhyw draddodiad iddewig i'w weld yn y llythyr cynta. Ond beth sydd yn amlwg yn y llythyr yw bod na broblemau eraill wedi codi ymhlith yr eglwysi sydd yn derbyn y llythyr yma yn hermau beth yn union yw natur yr Efengyl Gristnogol a beth yn union oedd pwrpas Iesu yn dod i'r byd. Dwi ddim yn mynd i dreulio unrhyw fwy o amser yn edrych ar awduraeth y llythyr. Mae amryw o ysgolheigion Beiblaidd wedi treulio cryn dipyn o inc ar hyd y blynyddoedd yn edrych ar awduraeth, nid yn unig Efengyl Ioan, ond hefyd y llythyrau sydd yn dwyn yr enw arbennig hwnnw. Ar y mater o inc, os ydych chi yn cofio darllen ail lythyr Ioan a'r trydydd llythyr, mae awduron y llythyrau yna yn dweud yn benodol bod gormod o inc yn cael ei wastraffu yn aml iawn ar ysgrifennu a bod yn well gan awduron ail Ioan a trydydd Ioan i siarad yn bersonol a'i gynulleidfa yn hytrach na defnyddio fwy o femrwn a fwy o inc. Does gan llythyr cyntaf Ioan ddim o'r nodweddion amlwg yna byddech chi yn disgwyl gweld mewn llythyr. A dweud y gwir, os ych chi'n edrych reit ar ddechrau cyntaf Ioan, mae'r ragymadrodd sydd yn fanna yn ymdibygu i ragymadrodd Efengyl Ioan, nad yw'r un gelfyddyd i'w weld yn yr ysgrifennu yn y ragymadrodd yn y llythyr cynta. Mae hwnna'n wahanol wrth gwrs i'r ail lythyr ac i'r trydydd llythyr sydd yn dwyn nodweddion llythyrau y cyfnod, a mae'r trydydd llythyr yn enwedig yn debyg iawn o'r ran ffurf y llythyr a llythyrau seciwlar yr oes hefyd. Ond welwn ni ddim o hynny yn y llythyr cynta. Does dim cyfeiriad ar y dechrau, dim cyfarchion, dim bendith ar y diwedd. A mae'r argraff yn cael ei roi yn amlwg iawn nad llythyr a dweud y gwir mohono. Mae yr ysgolhaig cwmwl yn dweud mae'n ymddangos fel traethawd a fwriadwyd ar gyfer yr holl Gristnogol. Cylch lythyr wedi ei gyfeirio at gyd gredinwyr, manifesto yn ôl cwmwl, ac yn ei farn ef, ni sbwriadwyd mohono ar gyfer unrhyw ddarllenwyr neilltuol. Dyna barn un ysgolhaig. Ac wedyn ni, mae C.H. Dodd, pan mae fe'n ysgrifennu am cyntaf Ioan, yn cyfeirio at y llythyr cyntaf fel tract neu homily, pregeth fechan yn hytrach
na llythyr, mae ef C.H. Dodd yn bendant o'r farn bod y llythyr wedi cael ei gyfeirio yn y lle cyntaf at gylch arbennig oherwydd y sefyllfa sydd yn cael ei osod mas, y sefyllfa diwynyddol penodol sydd yn cael ei gyfeirio ato yn y llythyr. A mae'n amlwg yn ôl Dodd o leia fod yna cryn wres o berthynas rhwng yr awdur a'r sawl sydd am dderbyn y llythyr. Bugail yn ysgrifennu at ei braidd mewn geiriau eraill. Ond does dim enwau personol yno, chwaith. Dim enwau llefydd, dim enwau pobl, sydd eto yn wahanol i'r trydydd llythyr sydd yn enwi tri o bobl yn y llythyr penodol hwnnw. Felly mae yna wahaniaethau amlwg mewn arddull rhwng y gwahanol lythyrau yma o dan sylw. Dim enwau fydde'n cysylltu'r gwaith gyda unrhyw eglwysi penodol, ond eto awgrym Dodd yw ta cylchlythyr yw wedi cael ei gyfeirio at nifer o eglwysi mewn cylch arbennig. Mae un bwriad eglur iawn i weld yn y llythyr arbennig hwn, sef delio â sefyllfa argyfyngus sydd wedi codi yn sgil pregethu ffurf wiredig ar Gristnogaeth. Mae'n amlwg bod yna heresiau wedi cyrraedd yr eglwysi sydd yn derbyn y llythyr arbennig yma. Mi fyddwn ni yn edrych yn fanylach at pa heresi penodol sydd dan sylw a mae sawl barn ymhlith yr ysgolheigion ynglyn â beth yn union sydd yn blino yr eglwysi sydd yn derbyn y llythyrau yma. Mae y llythyr yn ragdybio sefyllfa hanesyddol neilltuol a dyfodd yn sgil dysgeidiaeth, hereticaidd oedd wedi cyrraedd yr eglwysi. Mae Ioan yn meddwl yn nhermau grŵp arbennig o ddarllenwyr. Dyw e ddim yn taflu'r llythyr yma allan heb ystyried cynulleidfa benodol. A mae rai wrth glywed y cyfarchiad plant annwyl oddi fewn i'r llythyr yn meddwl bod yna berthynas rhwng arweinydd eglwys a'i braidd oddi fewn i'r llythyr penodol yma. Ond dyn ni ddim yn gwybod pwy. Mi fedrwn ni ond dyfalu pwy yn union yw'r sawl sydd yn derbyn y llythyr. Ac eto, chi'n gwybod, nes i addo bod fi ddim yn mynd i y cwestiwn o ddyddio y llythyr nag awduraeth penodol, ond mae'n bosib bod e wedi cael ei ysgrifennu mor hwyr ag ail chwarter yr ail ganrif. Felly mae hwnna yn rhoi dyddiad cymharol hwyr i ysgrifennu y llythyr hwn. Ni'n dod felly wyneb yn wyneb ar sefyllfa argyfyngus yma sydd yn galw am weithredu cryf o ran yr awdur a hynny yn ddioed. Dyma pam mae Ioan yn mynd ati drosodd a throsodd yn y llythyr hwn i atgoffa'r darllenwyr mor gryf a chadarn beth yw gwir ystyr cariad Duw a beth yw gwir ystyr Iesu yn dyfod i'r byd i ddangos beth yw cariad Duw.
Mae am ategu ffydd Cristnogol I ddarllenwyr a'i hyder nhw, a'i am adennill I teyrngarwch nhw i'r ffydd uniongred. Mae'n ei galw nhw nôl dro ar ôl tro i'r gwirionedd a oedd yn ei meddiant gynt yn yr Efengyl, ond sydd bellach efallai wedi ei cholli. Mae rai ysgolheigion wedi gweld y llythyr yma yn symud o bwynt I bwynt fel symudiad troellog, yn troi o amgylch fan ddadleuon ac yn symud wedyn ni I ddatblygu'r ddadl yn yr adran nesaf, heb weld unrhyw drefen penodol yn perthyn i'r llythyr. Ond mae Dodd, bodd bynnag, yn gweld 3 prif rhaniad. Wedi'r ragamadrodd yna, y 4 adnod cyntaf, yr hyn oedd o'r dechreuad, yr hyn yr ydym wedi glywed, yr hyn yr ydym wedi weld a'n llyged, yr hyn yr ydrychasom arno, ac a deimlodd yn dwylo ynglyn â gair y bywyd, dyna'r hyn yr ydym yn ei gyhoeddi am lygwyd y bywyd hwn, ac yn y blaen, ac yn y blaen. Chi'n clywed adlais o'r ragamadrodd Efengyl Ioan yn fanna, ond yn fyrach. A wedyn ni ar ôl y ragamadrodd, mae Dodd yn dweud bod y raniad cyntaf o adnod 5 o benod 1 hyd at adnod 28 o benod 2 yn ateb y cwestiwn beth yw Cristnogaeth? Beth yw ystyr Iesu yn eiriol dros bobl Dduw? Beth yw ystyr byw mewn cariad fel Cristnogion? Ac yna yr ail adran yn edrych ar fywyd yn heili Duw o adnod olaf penod 2 ymlaen I adnod 12 o benod 4 cyn wedyn ni cloi gyda'r adran yn ôl Dodd sy'n sôn am sicrwydd yn y ffydd o benod 4 adnod 13 hyd at ddiwedd y llythyr. Mae Ioan yn ysgrifennu y llythyr yma I gadw'r bleiddiaid draw. Dyw e ddim yn defnyddio'r term hwnnw, ond mae'n amlwg wrth iddo fe ddefnyddio'r term angrist drosodd a throsodd I fod e'n timlo bod na beryg enbyd oddi fewn i'r gynulleidfaoedd hyn. Bod na fygythiad amlwg a bod angen cadarnhau y Cristnogion yn y ffydd Gristnogol. Mae e'n dweud rhan o bwrpas yr ysgrifennu penod 1 adnod 4 ac yr ydym ni'n ysgrifennu hyn mwyn i'n llawenydd fod yn gyflawn. Mae e'n ysgrifennu hefyd penod 2 adnod 1 a rwyf yn ysgrifennu'r pethau hyn atoch i'ch cadw rag pechu ac mwyn reit ar y diwedd penod 5 adnod 11 a 3 rwyf yn ysgrifennu'r pethau hyn atoch wi y rai sydd yn credu yn enw mab Duw mwyn i'ch wi wybod bod gennych fywyd tragwyddol. Felly mae'n gwneud I bwrpas yn amlwg. Mae'n dweud chi'n cael y llythyr hwn, chi'n derbyn yr epistol arbennig yma oherwydd fy mod I am I chi rannu yn y llawenydd I ymatal rhag pechod ac I
dderbyn yn llawn i gyfranogi o fywyd tragwyddol. Mae yna fwriad bugeiliol os, ond mae yna hefyd fwriad ymoshodol. Yn ôl John Stott, nid traethawd diwinyddol a gyfansoddwyd yng nangnefedd academaidd y llyfrgell mohono, ond tract ar gyfer yr amserau a alwyd i fodolaeth gan sefyllfa benodol oedd yn gwasgu ar yr eglwys. Roedd yn aelor llythyr arbennig hwn a'r sefyllfa arbennig honno a phropaganda herfeiddiol ryw rai oedd yn cyhoeddi gau ddysgeidiaeth. Mae Ioan yn cyfeirio atyn nhw fel gau broffwydi, pennod 4, adnod 1, oherwydd y mae gau broffwydi lawer wedi mynd allan i'r byd. A fy'n ni cyfeirio atyn nhw fel anghristiau, pennod 2, adnod 18, ond mae e'n cyfeirio atyn nhw yn yr un termau hefyd yn adnod 20 a 2 a hefyd yn pennod 4 adnod 3 a phob ysbryd nad yw'n cyffesu Iesu, nid yw o Dduw. Ysbryd yr angrist yw hwn. Clywsoch ei fod yn dod ac yn awr y mae Isus yn y byd. Yn Epistolau Ioan yn unig, mae'r gair angrist, antichrist, yn cael ei ddefnyddio yn y Testament Newydd. Rydyn ni'n clywed yn Efengyl Marc am gau feseiau, y sawl sydd yn awgrymu fod nhw'n y feseia, ond dyn nhw ddim. Mae ail Thessaloniaid pennod 2 yn sôn am y dyn anghyfraith, a rydyn ni'n gyfarwydd ar syniad o'r bwystfil, wrth gwrs yn llyfr datguddiad. A mae'r 3 peth hynny yn dod yn agos at yr un syniad. Ond dyma'r unig lle rydyn ni'n clywed am yr angrist, neu angristiau hefyd, oedd i fewn i cyntaf Ioan. Mae rai yn meddwl bod e'n ymdebygu i'r ffieddbeth diffeithiol rydyn ni'n clywed amdano yn llyfr Daniel o'r Hen Testament, enghraifft, bod un yn codi sydd yn antithesis llwyr i'r hyn bydden ni'n disgwyl oddi wrth y Meseia, oddi wrth y Crist. A dyna beth yw ystyr angrist yn fan hyn. Mae y sawl sydd yn ysgolheigion Hen Testament yn meddwl bod y ffieddbeth diffeithiol yna rydyn ni'n clywed sôn amdano yn Daniel wedi cael cyflawniad rannol ymherson Antiochus Epiphanes, nath halogi y deml yn y flwyddyn 168 cyn Crist, pan osododd e gerflun o'r diw Groegaidd Siws ar yr allor yn y deml yn Jerusalem. Ond doedd y syniad yma o'r ffieddbeth ddim wedi cael ei wireddu yn llawn, wrth gwrs tan dinistrio'r deml o dan Titus yn y flwyddyn 70 oed Crist. A mae'n debygol iawn
bod y llythyr arbennig hwn wedi cael ei ysgrifennu wedi dinistrio teml Jerusalem yn y flwyddyn 70. Mae Ioan, mae'n amlwg yn cyfrannu yn y gredo y byddai'n frwydr fawr ar ddiwedd yr oes, y fyddai'n frwydr apocalyptaidd, byddai'n dirwyn pob peth i ben, brwydr terfynol rhwng lluoedd Duw a lluoedd drygioni cyn deuair wawr ar bobl dduw. A'r gredo hynny oedd yn arwain pobl i dybio mae arweinydd lluodd y drygioni byddai'r angrist o'r groeg anti-Christos, sef y gwrthwynebwr, yr un byddai'n iosod ei hun yn erbyn Crist, neu yn lle Crist, sef eto yng ngeiriau C.H. Dodd, rhyw fath o barod i dieflig o feseia Duw. Hwyl fawr, Sian. Mae wedi mynd. Mae cwrdd chwarter gyda hi. Dath y gred yn yr eglwys fore yn gyffredin y byddai ymddangosiad yr angrist yn golygu bod y diwedd ger llawr. A'r i ni wrth gwrs yn gwybod bod hyn wedi bod yn gred cyffredin ymhlith rai Cristnogion ar hyd bodolaeth eglwys Duw. Bod yna fynachod yn yr oesoedd canol yn tybio i bod nhw'n medru penderfynu pryd oedd yr amseroedd olaf i ddod, pryd byddai ymddangosiad yr angrist. Mi oedd yna rai yn ystod y diwygiad Protestannaidd a'r carfannau mwyaf radical y diwygiad Protestannaidd yn yr unfed ganrif ar 15 o'r un dybiaeth, a'r ni'n gwybod wrth gwrs hefyd o'r 19fed ganrif ymlaen i'r 20fed ganrif y bu nifer o fudiadau tebyg. Mudiadau apocalyptaidd, mudiadau oedd yn rhoi'r pwys mwyaf ar lyfr datguddiad, enghraifft, ac yn tybio y byddai'r frwydr fawr derfynol yma yn dod ar fyrder. Roedd Ioan ar y llaw arall o'r farn bod dysgeidiaeth yr angrist Isus wedi ymddangos. Blant, pennod 2 adnod 18, blant, dyma'r awr olaf. Ac fel y clywsoch bod yr angrist yn dod, yn awr, dyma angristiau lawer wedi dod. Wrth hyn, yr ydym yn gwybod mai dyma'r awr olaf. Felly, mae'n amlwg bod awdur cyntaf Ioan yn angherddol, yn siŵr i feddwl bod y diwedd nid yn unig ger llaw, ond ar ddechrau oherwydd presenoldeb, nid yn unig yr angrist, ond yr angristiau wedi ymddangos ymhlith yr eglwys. Nid un, ond llawer ohonyn nhw. Yma le bynnag, a mae hwn nawr yn symud ni mewn i diriogaeth lle medrwn yna i ddehongli y syniadau hyn i'n hos a'n hamser ni. Ymha le bynnag y ceir athrawon sy'n gwirdroi gwirioneddau yr Efengyl, yno mai yn ôl tybiaeth Ioan yr angrist. Y bobl hyn, meddai Ioan, yw'r rai sy'n arwain
Cristnogion ar gyfeiliorn sydd yn dyfynnu o benod 2 adnod 26. A hefyd mae yna sôn am gwirdroi y ffydd ym mhenod 3 adnod 7. Blant, pidwch a gadael i neb eich arwain ar gyfeiliorn. Felly, rydyn ni'n deall y geiriau yma o sefyllfa penodol. Dyn ni ddim yn gwybod i ba eglwysi, dyn ni ddim yn gwybod yma gyfnod, dyn ni ddim yn gwybod pwy oedd yr awdur, ond rydyn ni'n gwybod bod yr awdur yn siŵr i feddwl bod yna beryg arswydus enbyd o ran athrawiaeth i'r eglwysi bod peryg y bydden nhw yn cael eu gwir droi o'r gwir ffydd ac yn cael eu colli i'r ffydd oherwydd hynny. Ymddengys i'r athrawon hereticaidd fod gynt yn aelodau o'r eglwys, ond bellach penderfyno nhw i ymadael ar eglwys. Lle roedd yr adnod arbennig hwnnw? Ac o'n i. Penod 2 adnod 19. Aethant allan oddi wrthym ni, ond nid oeddent yn perthyn i ni, oherwydd pe byddent yn perthyn i ni, byddent wedi aros gyda ni, dangoswyd felly nad oedd neb ohonynt yn perthyn i ni. Felly maen nhw wedi ymadael, ond mae Ioan yn falch i glywed dyn nhw ddim wedi llwyddo i droi'r Cristnogion eraill sydd yn darllen y llythyr hwn i'w dysgeidiaeth cyfeiliornus. Adnod 4 o benod 4. Yr rydych wedi i gorchfygu nhw. A wedyn mae'n rhoi esboniad diwinyddol am y reswm hynny, oherwydd y mae'r hwn sydd yno chwi yn gyrfach na'r hwn sydd yn y byd. Nawr, dyma lle rydyn ni'n symud i faes syniadau ynglyn â beth yn union oedd y ffordd mae'r athrawon hyn wedi mynd ar gyfeiliorn, beth sydd yn peri i bod nhw yn gyfeiliornus. Mae'n amlwg i bod nhw yn gyfeiliornus o ran i cred, yr hyn roedden nhw yn credu. Roedd eu diwinyddiaeth nhw yn gyfeiliornus. Roedd nhw'n gwadu ta Iesu oedd y Crist. Penod 2 adnod 22. Pwy yw'r un celwyddog, ond y sawl sy'n gwadu mae Iesu yw'r Crist. Dyma'r angrist, sef yr un sy'n gwadu'r tad a'r mab. Roedd gwadu Crist yn Feseia yn gyfystyr a gwadu i fod yn fab Duw, yn gwadu bod Duw ei hun yn dad iddo fe. Adnod 23. Pob un sy'n gwadu'r mab, nid yw'r tad ganddo chwaith. Y sawl sy'n cyffesu'r mab, y mae'r tad ganddo hefyd. Gwariwch popeth arall maen nhw'n gwadu'r ymgnawdoliad. Penod 4 adnod 2. Dyma sut yr ydych yn adnabod ysbryd Duw. Pob ysbryd sy'n cyffesu bod Iesu Grist wedi dod yn y cnawd. Mae hwnna'n bwysig.
wedi dod yn y cnawd o Dduw y mae, a phob ysbryd nad yw'n cyffesu Iesu, nid yw o Dduw. Ysbryd yr anghryst yw hwn, clywsoch i fod yn dod, ac yn awr y mae Isus yn y byd. Felly, mae'n amlwg bod nhw ddim yn derbyn meseiandod Iesu. Maen nhw'n gwadu yr ymgnawdoliad, ac am hynny maen nhw'n cael ei ystyried y tu allan i gylch yr eglwys gan yr awdur. Maen nhw'n cael ei ystyried fel anghryst. Felly. Ond ni gen unig yn gyfeiliornus o ran eu credoau maen nhw, mae bywydau nhw hefyd, mae buchedd nhw hefyd yn gyfeiliornus. O ddarllen drwy'r llythyr a byddwch chi yn sylwi ar eich hyn, mae yna sawl heiriad yn cael ei wneud. Mae'r heiriad yn cael ei wneud bod cymundeb a Duw gyda'r gau athrawon yma, i bod nhw yn ddibechod hefyd. Ond dyma pam mae Ioan yn dweud yn pennod 1:8, os dywedwn yn bod yn ddibechod, yr ydym yn ein twyllo yn hunain, ac nid yw'r gwirionedd ynom, ac ymlaen i adnod 10. Os dywedwn nad ydym wedi pechu, yr ydym yn ei wneud ef yn gelwyddog, ac nid yw ei air ef ynom ni. Maen nhw'n dweud bod cymundeb dan nhw y Duw, bod nhw'n ddibechod, bod nhw yn adnabod Duw, bod nhw yn byw yn y goleuni, lle rydw i yma, pennod 2:9, y sawl sy'n dweud i fod yn y goleuni ac yn casau i gyd aelod yn y tywyllwch y mae o hyd. Bod Duw yn aros ynddyn nhw a bod ei gariad wedi i berffeithio ynom nhw. Pennod 4:12, nid oes neb wedi gweld Duw eriod. Os ydym yn caru ein gilydd, y mae Duw yn aros ynom, ac y mae ei gariad ef wedi ei berffeithio ynom ni. Chi'n gwybod, mae'n amlwg oedd y pethau yma yn blino'r eglwys yn yr ail ganrif, ond os ydych chi yn ystyried am ychydig, beth mae rai o arweinwyr cwlt yr 18fed ganrif wedi dweud, mae rai o'r pethau sydd yn cael ei hawgrymu fel heresiau cyfnod ysgrifennu cyntaf Ioan i'w weld hefyd yn yr haeriadau sydd yn dod o'r arweinwyr cwlt yn yr oes diweddar, yn y ganrif ddiwetha ddwedon ni. Maen nhw'n haeri hefyd i bod nhw yn caru Duw. Eto, pennod 4:20. Os dywed rhywun rwy'n caru Duw ac yntau'n casau i gyd aelod, y mae'n gelwyddog. Oherwydd ni all neb nad yw'n caru cyd aelod, y mae wedi i weld garu Duw nad yw wedi i weld. Eto i gyd, a mae yna gymysgwch meddwl fan hyn. Roedd yr union bobl oedd yn gwneud yr heiriadau yma i bod nhw yn bobl perffaith, yn bobl sanctaidd, yn bobl â pherthynas agos a Duw. Ro'n nhw yn byw yn ôl awdur cyntaf Ioan, bywyd o anghyfiawnder a diffyg cariad. Mewn geiriau eraill, o'n nhw'n plifio i nith ysbrydol nhw eu hunain gan anghofio pawb o'i cwmpas nhw. A mae Ioan yn tanlinellu'r ffaith drosodd a throsodd, a celwyddau ar ben celwyddau
yw pethau o'r fath. Mae Ioan yn mynnu ta cariad yw Duw a goleuni yw Duw. Ac os rhywun ddim yn arddangos yr rinweddau penodol hyn yn ei bywydau ac yn ei perthynas a'i cyd-aelodau Cristnogol ac yn ei perthynas a Duw mewn geiriau eraill, os nag oes na gariad, os nag oes na oleuni, wel, does na ddim ffydd. Does na ddim Cristnogaeth. Does dim lle y mywyd y Cristion i gasineb, i dywyllwch. Mae rhan fwyaf o esbonwyr Beiblaidd yn tybio taw Gnostigiaeth oedd yr heresi dan sylw yn cyntaf Ioan. Mae sawl un wedi ceisio disgrifio gwir natur Gnostigiaeth yr ail ganrif. A mae'n anodd a dweud y gwir i roi bys arno fe oherwydd mae yna rhyw gymysgedd o wahanol athrawieithau sydd yn amlwg oddi fewn i Gnostigiaeth yr ail ganrif. Mae C.H. Dodd yn galw fe'n rhyw theosophical hodgepodge. Nifer o greadowau gwahanol yn dod ynghyd. A felly does na ddim Gnostigiaeth penodol medrwn ni roi yn bys arno fe, ond mae yna rai pethau sydd yn nodweddu Gnostigiaeth yr ail ganrif. Yr oedd yn ei hanfod yr Gnostigiad yn tybio bod gwybodaeth arbennig gyda nhw ynglyn â materion crefyddol, materion sanctaidd, materiol dwyfol. Gan fod Duw, medde'r Gnostics, y Gnostigiad, yn ysbryd daionus, ni ellid meddwl amdano yn creu byd materiol, drygionus i hanfod. Felly dyw'r Gnostigiad ddim yn credu bod y creu yn dda yn ei hanfod. Maen nhw yn dibrisio pennod cynta Genesis, er enghraifft, sydd yn dweud bod y greadigaeth yn beth da. Maen nhw'n dweud na ryw dduw israddol oedd Duw'r Hen Testament, y Duw bu'n gyfrifol am y creu, a nid yr un Duw sydd yn cael ei ddisgrifio yn y Testament Newydd. Cynnyrch is-dduw yw'r greadigaeth. Ymhellach, ni allai'r Gnostigiaid sôn am dduw yn gwisgo cnawd. Achos mae'n cnawd ni yn ôl y Gnostigiad o'i hanfod yn bechadurus. Felly siwt medr Duw da a pherffaith wisgo amdano ei hun gnawd pechadurus. A dyna pam mae Ioan yn pwysleisio ar ymgnawdoliad. Mae'n rhaid credu ar ymgnawdoliad, mae'n dweud, Duw ddath yn ddyn. A felly ddim yn fodlon derbyn heiriadau y Gnostigiad. Ysbryd yw Duw, roedden nhw'n dweud. Felly gan taw ysbryd yw Duw, siwt mae fe'n gallu gwisgo cnawd. Rhywbeth o fyd pobl yw cnawd, nid rhywbeth o'r byd ysbrydol. A mi fydde'r Gnostigiad yn cyfadde bod lle i Iesu, ond mi oedden nhw yn mynnu gwahaniaethu rhwng Iesu'r dyn a'r Crist dwyfol.
Oedd y ddoi beth ddim yn yr un peth o gwbl yn eu tîb nhw. A felly doedden nhw ddim yn medru derbyn y syniad o gwbl bod ni yn cael yn prynu drwy weithredoedd Iesu Grist ar y ddeiar. Dyma pam mae Ioan yn tanlinellu'r ffaith bod Iesu yn iawn drosom ni. Fe yw moddion yn puridigaeth ni. Fe yw'r un sydd wedi yn prynu ni. Nid drwy ffydd rydyn ni'n cael yn hachub yn ôl y Nosticiad, ond yn hytrach mi oedden nhw'n ceisio achubiaeth drwy gnosis, sef y gair Groeg sydd yn sail i Nosticiaeth. Ystyr gnosis yw gwybodaeth. Roedden nhw yn tybio bydden nhw yn cael eu ryddhau o'r cnawd pechadurus drwy ddod i wybod y cyfrin eiriau i fynd trwy o'r cyflwr cnawdol i ail ymuno â llawnder Duw yn y pleroma, yn llawnder i fodolaeth ef. Felly dyna pam roedd yna gwmynt o beryg i ddysgeidiaeth yr eglwys fore, oedd hi wrth y sawl oedd yn dweud, nid drwy ffydd ych chi'n cael eich achub, nid drwy Iesu ych chi'n cael eich achub, ond drwy cyfrin wybodaeth, drwy ddysgu y cyfrin eiriau yma. Geiriau falle byddai'n cael eu sibrwd o berson i berson. Geiriau efallai byddai'n cael eu hysgrifennu ar femrynau cyfrin i'w basio o berson i berson. Roedd y Nosticiad yn gwahaniaethu rhwng y rai ysbrydol, y rai o'n nhw'n galw y pneumaticoi, a'r y sawl oedd wedi cael ei goleuo, a chi'n gweld rhyw arlliw o fwdaeth yn fan hyn hefyd, wrth gwrs. Mi oedd bwdaeth llawer hŷn na Nosticiaeth, a mi oedd peth mynd a dod rhwng syniadau Gogledd yr India a'r ymerodraeth Roegaidd yn yr amser hwn. A medrwch chi ddychmygu y byddai syniadau Groeg a syniadau bwdaeth wedi dylanwadu ar ei gilydd yn ystod y cyfnod arbennig yma. Felly mi oedd y pneumaticoi, y sawl oedd wedi ei goleuo, y sawl oedd wedi ei hysbrydoli, y sawl ysbrydol, ond nhw yn ddosbarth ar wahân i'r bobl cnawdol, y pswchicoi, y rai oedd dal i fyw yn y cnawd. Label i ddynodi cyfres o athronyddau a chrefyddau yw Nosticiaeth. Maen nhw'n gymleth iawn o ran i syniadau. Maen nhw yn eang hefyd i lledaeniad oedd i fewn i'r eglwys Gristnogol yn y canrifoedd cyntaf hyn. Mae'n amlwg bod rai o'r syniadau Nosticaidd wedi cael dylanwad a rai o'r tadau a'r mamau cynnar oedd i fewn i'r eglwys Gristnogol hefyd. A bu raid dadbacio rai o'r syniadau yma erbyn y 4edd ganrif pan ddaeth union gyrrededd yn rhywbeth cyffredinol oedd i fewn i'r eglwys. Mae rai athrawon arbennig yn cael eu cysylltu â Nosticiaeth, Valentinus, Basilides a Marcion. A'r Marcion falle yw'r un mwyaf amlwg ni wedi sôn amdano fe yn barod ar hyd yr wythnosau yma. Am i fod yn Gnostic, mi oedd Marcion yn benderfynol mai dim ond y darnau o'r Testament Newydd oedd yn cydymffurfio a'i ddaliadau Gnosticaidd ef, oedd yn ddilys. Oedd e'n twlu popeth arall mas, a mae yn cymryd ond rhyw
ddarnau sydd yn hoff ganddo fe a dweud dyma gwir canon yn ffydd ni. Mae e'n twli'r Hen Testament i gyd mas yn llwyr, achos wrth gwrs i marcio'n fel nostig da, y gai ddew, y dew israddol yw'r dew sydd yn yr Hen Testament, a felly does dim pwrpas i edrych ar hwnnw fel ysgrythyr. Mi oedd yr heresi yma yn dechrau blaguro diwedd yr ail ganrif, y ganrif gyntaf a dechrau yr ail ganrif. Felly, os ych chi'n mynd i wneud ymchwil fwy i hwn, a mae dweud y gwir, llened sy'n gwbl o lyfrau ar y pwynt, a mae'n ddiddorol edrych ar y gwahanol syniadau, os ych chi'n gallu ei deall nhw. Y penawdau yw iachawdwriaeth trwy wybodaeth, gnosis, a'r wybodaeth gyfrin honno yn eiddo i'r pneumaticoi, y rai ysbrydol, y gred fod y byd materol yn cig a'n gwad ni yn gwbl lygredig. Nid creadigaeth Duw mo honno, ond yn hytrach un o'r is-dduwiau. A mi oedd yna fataliynau o fodau goruwch naturiol yn gwarchod pobl a'i galluogi nhw i ddianc rhag garchar y cnawd a dringo i fyny i'r nef uchaf. Ac eto mi oedd sawl cylch o'r nefoedd yn perthyn i syniadau yn osticiad. A'n bod ni'n cael yn ryddhau o'n carchar a cael mynd nôl siathre i'r pleroma. A bydden ni'n cael mynd nôl i'r lle elfennol hynny. Nawr yn rhyfedd iawn, mi nath nosticiaeth esgor ar syniadau gwahanol ynglyn a dilyn y gyfraith, dilyn reolau, moesoldeb oddi fewn i fywyd pob dydd. Syniadau oedd ar begynnau i'w gilydd. Oedd rai nosticiad yn dweud, gan bod y cynawd mor wael, dylen ni ymwrthod yn llwyr rhag ceisio plesio'r cnawd. Felly mi oedden nhw yn ascetic tu hwnt, yn ceisio starfo'r corff a osgoi unrhyw flis yn y corff. Ond wedyn ni, ar y pegwn arall, oedd nosticiad eraill yn dweud, gan fod y corff mor wael, wel, sdim ots. Mi fydde y rai ysbrydol y pneumaticoi tu hwnt i afel y corff. Felly gallai ystyried pob peth yn gyfreithlon a bydde hawl iddyn nhw wneud beth bynnag oedden nhw yn dymuno a'i cyrff oherwydd bydde dim ots beth bynnag. Roedd y dylanwad yma felly ar y syniadau nosticaidd yma yn arwain at dylanwad mewn buchedd a moesoldeb. Felly roedd rai o'r nosticiad yma yn dweud bod modd iddyn nhw gefnu ar y reolau ond oedd eraill yn dweud bod angen iddyn nhw ymwrthod ag unrhyw beth cnawdol. Nawr, te hwnna yw'r majority position, ddwedwn ni, beth mae'r mwyafrif yn dweud oedd wrth gefen y llythyr arbennig yma, mae rai ysgolheigion yn berwi'r mater lawr i heresiau penodol. Mae rai yn dweud ta ffurf ar docetiaeth arweinodd at ysgrifennu y llythyr. Mae'r docetiad
yn yr ail ganrif yn dweud nad oedd Iesu yn berson o gig y gwad. Doceio, ymddangos fel person o gig y gwad oedd e. Fel rhyw fath o ysbryd yn symud ymhlith bobl Galilea a Jwdea yn y ganrif gynta oedd e. Nid person o gig a gwad go iawn. A felly mae Ioan yn dweud na. Mi oedd e'n berson gig a gwad. Mi wylon ni fe. Mi brofon ni fe. Mi wnaethon ni gyffwrdd ag e. A mi oedd e'n wirioneddol gnawdoledig. Os oes rai ohonoch chi yn cofio wneud addgref o'r ysgol uwchradd yn cofio'r Peaks Commentary, mi ddwedodd awdur y Peaks Commentary, ryw ffurf ar ddocetiaeth oedd yr heresi. Hynny yw y dybiaeth nad oedd y dyn Iesu yn hanfodol i'r datguddiad dwyfol. Yr oedd docetiaeth yn lled gyffredin yn Asia Leiaf a Syria yn gynnar yn yr ail ganrif. Ond mae rai eraill wedyn ni'n dweud na nige docetiaeth sy'n mae nige nosticiaeth yn benodol, ond heresi penodol a gysylltir a dyn o'r enw Cerinthus. Mi oedd e yn dysgu yn Ephesus yn y cyfnod hwnnw, a mi oedd e'n mynnu gwahaniaethu eto fel y nosticiad rhwng Iesu'r dyn a'r Crist dwyfol. Ganed Iesu yn ôl Cerinthus yn ddyn, ond ar adeg I fedydd disgynnodd yr hanfod dwyfol arno fe, gan ymadel eto cyn y croeshoeliad. Felly, mi oedd y dyn Iesu ond yn Grist am 2 mlynedd a hanner rhwng disgyn o'r ysbryd arno fe yn y bedydd ac ymadel o'r ysbryd ohono fe adeg y croeshoeliad. A mae John Stott, eto yr awdur o Loegr, yn dweud I fod e'n tybio ta heresi Cerinthus sydd yn cael I ddelio ag e fan hyn. Felly, mae yna syniadau gwahanol ynglyn â hwn, a dyma pam mae Stott yn dweud, mae Ioan yn rhoi gymaint o bwysles ar dystiolaeth y dŵr a thystiolaeth y gwad, bod y pethau sydd yn perthyn I Iesu yn ei gorff yn bwysig yn wirioneddol. Pennod 5 adnod 6. Dyma'r un, mab Duw, dyma'r un a ddaeth drwy ddŵr a gwad, Iesu Grist, nid trwy ddŵr yn unig, ond trwy'r dŵr a thrwy'r gwad. Yr ysbryd yw'r tyst, a mae'r ysbryd yw'r gwirionedd. Dyma y crynodeb oedd gyda fi o'r epistol cynta, gan droi yn fyr at yr ail epistol. Mae cyfarchiad yn cael ei wneud fan hyn, cyfarch yr hanuriaid at yr arglwyddus etholedig. Wel, mae'r rhan fwyaf yn tybio ta trosiad yw'r term arglwyddus etholedig am yr eglwys a'i phlant, sef y Cristnogion. Eto mae'r ail lythyr yn rybydd yn erbyn y twyllwr neu'r anghrist yn adnod 7 o'r llythyr. Mae e am I ddarllenwyr y llythyr cadw I hunain yn bir rhag gau ddysgeidiaeth.
Mae'r cyfarchion terfynol yn yr ail lythyr a'r trydydd llythyr yn debyg iawn i'w gilydd. Bod gennyf lawer o bethau i'w hysgrifennu atoch, gwell gennyf bido a'i hysgrifennu a phapur ac inc. Rwy'n gobeithio dod atoch a siarad â chwi wyneb yn wyneb, ac yna bydd yn llawenydd yn gyflawn. Y mae plant dychwar etholedig, eto, eglwys rhywle arall, yn dy gyfarch di. Ac yna'r trydydd llythyr, a fel wedes i roed ar y cychwyn, dyma'r unig un sydd yn cael ei anfon at ddyn yn ôl i enw. Yr hanuriad, yr enw mae Ioan yn ei ddefnyddio ei ddisgrifio ei hun, at Gaius, y gŵr annwyl yr oedd fi yn ei garu yn y gwirionedd. Ac eto mae'n lythyr cynnes, tu hwnt. Mae yn lythyr sydd yn cynnig anogaeth. Rhowch fyna yn adnod 11. Gyfaill annwyl, efelycha ddaioni, nid drygioni. Y sawl sy'n gwneud daioni o dduw y mae, ond y sawl sy'n gwneud drygioni, nid yw wedi gweld Duw. Mae Gaius yn cael ei enwi, mae Diotreffes yn cael ei enwi yn adnod 9, a Demetrius yn cael ei enwi yn adnod 11. Ac eno mae hedwyd to, gwell gennyf bido ag ysgrifennu at y phen ac inc. Rwy'n gobeithio dy weld yn fuan, tangnefedd i ti, a mae'r cyfeillion yma yn dy gyfarch. Cyfarch di y cyfeillion yna, bob un wrth i henw. Mae'r ysgolheigion Beiblaidd wedi awgrymu bod hyd ail lythyr Ioan a hyd trydydd llythyr Ioan yn cyfateb i un darn o femrwn yn y cyfnod. Felly dyma faint o stwff gallech chi ysgrifennu ar un tudalen a 4, os mynnwch chi, yng nghyfnod ysgrifennu y llythyrau arbennig hyn. Maen nhw'n llythyrau byrion, maen nhw a phwrpas penodol iddyn nhw. Rhaid i fi gyfadde, dwi eriod wedi pregethu o ail Ioan, a dwi eriod wedi pregethu o trydydd Ioan, mod i wedi defnyddio cyntaf Ioan sawl tro fel sail i bregeth. A dyna diwedd beth sydd â fi ddweud, ond fi'n gobeithio bod fi wedi eich annog chi, eich ysbrydoli chi rhyw ffordd. Chi dal dy fi, beth bynnag, dim ond yn beth da. Unrhyw sylwadau? Gai jyst ddeud diolch yn fawr iawn am y gyfres yma. Dwi'n teimlo bod fi wedi cael bendith, dwi'n gwybod bod fi ddim wedi bod ar bob un, ond dwi'n cyfadda dwi wedi mwynhau a wedi mynd i mewn go iawn i'r llythyrau yma a y llyfr Actau hefyd, wrth gwrs. Diolch o galon am yn harwain i fel hyn. Iawn, diolch yn fawr i chi, Glenys. Ie, fyddwn ni'n hefyd yn hoffi ategu hynny. Dwi'n edrych ymlaen, dyd y gwir, at nos Fercher fel hyn, a dwi'n ni'n benau nos Fercher nesaf rwan. Diolch yn fawr, Aled. Iawn, diolch yn fawr i chi, diolch yn fawr. Wel, chi bod, y gobaith oedd, fi wedi bod trwy'r stwff academaidd, ond yn fwy na hynny, i edrych ar y darnau penodol yma o'r Testament Newydd fel modd i ddeall y cyfnod, ond hefyd i geisio gwneud peth o'r deunydd ysgrythurol yma yn fyw i'n cyfnod ninnau hefyd. Bod ni'n gallu trial deall, wel,
falle bod ni ddim ar un ddealltwriaeth o'r anghrist, ac oedd gyda awdur cyntaf Ioan ac ail Ioan, ond mae yna beryglon. Mae'n rhaid i ni geisio i adnabod hyd yn oed heddi. A wrth gwrs, mae rhaid i ni benderfynu yn yn cylchoedd yn hunain beth o bosib yw'r peryglon penodol hynny. Ond mae wastad yn rhywbeth sydd angen i ni fel Cristnogion i wneud yw ystyried odyn ni'n aros yn ffyddlon i'r weledigaeth oedd gan yr apostolion pan wnaethon nhw gyflwyno y newyddion da am Iesu, wedi i atgyfodiad, wedi i esgyniad, wedi dyfod yr ysbryd glân arnyn nhw. A weithiau wedyn ni yn ceisio mynd i ymrafel y peth. Wel, beth ddigwyddodd yn ystod cyfnod gwych Iesu yn plith ni? Beth oedd ei ysturau iddyn nhw, a mae'n rhaid i ni fel Cristnogion heddi i ddod i ddeall Iesu, i'w ddeall ac i fyw yn y ffordd y mae ef am i ni i fyw heddi hefyd. Diolch yn fawr iawn i chi. Fel ddwedais i, mi byddai yn anfon e-bost a byddai yn holi. Byddai'n rhoi cylch o ddarlithoedd posib mwyn i ni i gael yn ystod tymor nesaf. Gadewch i ni weddio. Gras yn harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, byddo gyda ni oll. Amen. Hwyl fawr i chi. Ydy pawb yn watchan y match nos yfori? Pawb yn watchan gêm Cymru nos yfori? Na. Dim diddordeb. Dim diddordeb o gwbl. Cyfarfodydd Merched y Wawr. Dim diddordeb. Cor Eisteddfod. Zoom chwilog nos fory. Zoom chwilog. Wel, mae hwnna'n beth bwysig. Ond mae o'n neud am 7 yn lle chwarter wedi 7 nos fory. Mwyn i bobl gael y gêm. Oce, iawn. Mae cyfarfod y fi am 7 nos yfori hefyd, a fi wedi rybuddio y sawl sy'n arwen y cyfarfod i beidio anghofio bod rhywbeth yn digwydd am 7:45. Nos da i chi gyd. Nos da. Mawr iawn. Diolch. Diolch.